بچانا ہے۔ ہم ہیں اراکان روہنگیا سلویشن آرمی، آزادی کی ہے ہماری یہ کہانی۔ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الآية. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah pake añára zedún Rohingya bacinda ól así, zedún Rohingya mozlum, musafer, muhajer así, beggúlun Allah pake aramiyotor mazé raikké buli acá ummid gorir, ar hárottor mazé dua yahar gorir. Toi aijja ekkán fura Rohingyare, fura zatire ebong zedún añárar storyteller asé, zedún añárar murubbi ókkol asé, beggúnore ekkán message diya zadde ki buli hoilé, añárar 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík ze jong ól óiye, ze Mog bagi terrorist Arkan Army loiyóre añárar tinnúa group loiyóre mukabala óiye, ARA, ARSA, Islami Mahaz. Tóile alhamdulillah añára entu kamiyab óiyore aiccí, Allaye kamiyab goráiye. Baki hotá óilde añárar zeggúa niki RSO asé, e RSO ibáye añárare yar age hás gorí ARA re 2024 or mazé yó nuksan goijjé beca beci, onora duniyai beggúne fúinno de asó, beggúnor hanor mazé giyé, beggúnor zehénor mazé giyé, beggúnor kolófor mazé itminan óiye. Tóile ehóno añárar zeggúa niki jong óiye, jong ibár mazé añárar ki nam hoó fuain suain, iínottú naummait óiyore ki nam hoó aá foijjé, yián añárar beca beci perecanir hotá. Tóile añára duniyaire añára e hotágan zanaidde, e RSO zibá asé ibáye 2024 or mazé yó beca beci nuksan ókkol goijjé jane male. Toi yíaye añárare beca beci ki nam hoó nuksanor mazé félai diyé. Tóile onora beggúnore e message gán diya zadde, onora yiánor faisala gán goríba buli, yiánor onora bisar gán goríba buliyore añára acá gorír. Añára ki nam hoó buzíyore zar zar bútore tete fura zedún Rohingya ól asé, zedún muhajer musafer, zedún añára Arkanottu agiyé giyé, beggún añára yiánore héyal goríyum. Sanne añárattu ki gorón sa, ki gorá foribó, keén gorá foribó, yiánor faisala gán onora añárare diba buli acá ummid gorír. Añí eddúror mazé boyán céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. إن الحمد لله والصلاة والسلام على نبي بعد ما الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية. Duniyair ze ze kunat asó, añár fottek mozlum Rohingya bái ókkolore añí añár fokkóttu salam zanair. Tóile añí ekzon Rohingyar activist hísabe aziya añár zimmattún, añár imani daitto, añár koumi daittottún añí kissú hotá hoibálla bóliyore aziya añí muk kúilli. Toi añí hotá hoói nozainle onorattún añár hotágin buzíbolla bóliyore kucíc gorá foribó. Toi hás gorí hoitám saidde, añára Rohingya mozlum hon aziyar mozlum no, añára 1784 óite aziya foijjonto prai 241 bosór dóriyore aziya duniyair moidde teta háidde, zulum háidde eggúa koum. Tóile ei koumor nosol hísabe añár daittottún añí kissú sótma loiyore onorar hásé hotá tulí dórir, onorattú hotá añí buzíbolla cesta gorá foribó. Tóile añára Bormar andare zaiyore zulum háite háite céc foijjonto añára British periodor moidde zibá azadi háraiyore, nizor rights háraiyore, honór dóilla hái daiyore arame hái faijjilam buli añára ibare cántir zomana hoilam. Tóile azadi no táileyo háile zehón freedom faijjilam, tóile añára yíanore cántir zomana hoilam. Toi yar fore zaiyore British period céc onor for óite 1942 óite ei foijjonto añárar uore ziín soli aiyér, yían duniyaiye zane, koumeyo zane, yían Allar gammadiyo record asé. Te hísabe fura duniyair moidde añára Rohingya koumore zodi mozlum hísabe gona fore, ede bútore añárar ek nombor mozlum hísabe gona foribo. Erim uggwá mozlum koumor nosol hísabe añár imani daittottún añí hotá iín tulí dóridde. 1948 óite mujahid movement gothon goijjíl de añárar ei zibá Rohingya fura koumor zibá murobbi, zibár baf hoó zaibo, ei morhum Kawali Zafar rahimakumullah, éite ei foijjonto zara añárar rights olla añárar hókolla zará revolution gorí aiccé, ostro dóri aiccé, fottíke nizor imani daittottún, koumi daittottún nizor hókolla bóli gorí aiccé dé. Toi ei hísafe ziba añárar mastor Nobi Hosen, ziba Dheibinna Nemrer Sakmar haçar manúic, tóile íba nizor mehénnotottún nizor jane male 2019 sal óite ziba koumolla mehénnot gorí aiyér, iín añárar sokór uore. Te ei hísafe íba zehón dorde dil loiyóre koumolla háles babe honíkkar hásé mohtas no goríyóre nizor jane male ham gorí aiyér, añára íbare taid di aiyír. Íbare añára zeéne fari eéne añára taid di aiyír. Tóile ei hísafe íbaye ei cúru óite ei foijjonto ki goijjé yián duniyair hásé rekod asé, midiyar hásé rekod asé. Toi añár imani zimmattún aññí ekkán hoitó saidde, hók halali hotá, íba koumolla dansa kobot óite cúru goríyóre ziín goijjé ar decór bútot táiyore ei polisir maiddome, waror maiddome ducmonottún ziín kobza goijjíl, iíno duniyai deikké. Céc foijjonto zará ei munafiki goríyore, ducmon loi ataat goríyore, 2024or moiddé añárar uore lenda hámla goríyore, koumor gonimot, koumor mallín hári loiyé, iíno duniyai deikké. Te ahér íbare dóra diyóre, íbare duniyaittú hótom goríbolla sail, Allah taala íbare hótom no goré. Zará íbar loiyóre ducmoni goijjé, Allah taala taráre dóngco goijjé. Yíanolla bóli Allar hásé bicí cúkuriya. Toi hás gorí aññí lamba itihas no thaniyóre, ei ze kissú dinor bútore ziyán goitté, ei yíanor kissú aññí wakiya thainto sair. Yían óilde ki, 13 tarík, Dicemboror 13 tarík zibá fait óiye, yíar age óite aññí bútore aiccílam, zimma loiyóre. Tóile 13 tarík añára ducmon loiyóre zibá fait goijjí, añára zibá mair diyí, íbar moiddé añára Allah taala añárare bicí bicí kamiyabi ól diyé. Tóile éçer bútore zaiyóre goto Januarir 9 tarík zibá añára ducmonor maijjí, íba aññí nize íbar moiddé cámil accílam. Toi añár soké deká hane fúna kissú hotá aññí onorár hásé tulí dórir. 9 tarík zibá dinor 10tar fore 11tar cúruttún cúkkurbare zibá fait cúru óiye, íba 2 din foijjonto fait soillé. Tóile ducmonoré añára kúb bicí gail goijjí. Céc foijjonto añára taráre dafaiyí, onorá deikkón, tarár ei giyar uore, gáñthir uore añára kibábe hámla goijjí. Tóile íba duniyai deikké midiyar bodolote, ar añára zará bútore accílam, añára nizerái deikkí. Ehón hás gorí hotá óilde añára 2 din foijjonto zibá Mog bagire etek diyóre, mariyóre céc foijjonto dafaiyí, íba bordac no óiyore, Mog bagir ducór, Mog bagir loiyóre zará ataat goríyore koumoré muúmikká zaito no der, RSO hoóde uggúa zibá tonzim, cúru óite foijjonto zará koumolla bóliyore kúfiya folosi gorí koumoré hálak gorí, ducmon loi ataat gorí, tará biznes salai zaibolla bóliyore tará tiki roiyé. Ei tará dua miliyore zibá 2 dinor matát 9 tarík Januari, 9 tarík 2026, yar 2 dinor matát raitor añdárot, raitor 2tar fore zaiyóre zibá sairé dhákottu giriyóre Mog bagi só, tará só miliyóre añárar uore drone diyóre, bári bári ostro diyóre sairé dhákottún añárare zibá ekkuare tobá goríbolla, hás gorí añárar mastor Nobi Hosen sábore háte náte dóribolla ba maribólla zibá plan loil, Allah taala añárare entú hefazot goijjé, añárar mujahidin báiyoré hefazot goijjé, tóile añárare Allah taala jane male hefazot goijjé. Éçer bútore aññí accílam de ekzon manúic, tóile aññí añár dilor kúb ferecanittún e hotá iín aññí zahér gorír, añár Ruáingga mozolum bái ókkol ar duniyair zará insaniyot asé de manúic ól, ítarare añár dilor kúb ferecanittún aññí hotágin hoóir, onoráttu buzíbolla cesta gorá foribó. Añára jenosaid háiyoré Bangladec sórkare añárare asrói diyé de, aziya rifuzi kempor moiddé, duniyair saáijjo modot loiyóre añára honó boitta terfalor bacár mazé zindigi gorí de hodin koum. Tóile Bangladecólla fuza, fura duniyailla añára ferecani. Añárar haróne aziya fura duniyai ferecanit. Tóile añárar wotonor moiddé zaga goríyoré, añárar wotonor moiddé añára firi zaiboilla, añára ze decór moiddé mukabela goitto giyí, añárar decóre añára abad goríbolla giyí, éçer bútore zará añárar loi ducmoni gorí, añárare sairé dhákottún engorí mailló. Yar fore aró dukkór hotá óilde ki, zará añárare dhaháñt buli hoór, añára Mog bagiré dhaháñti goittó giyí buli hoiyóre zibá naki midiyat bibinno dóronor hotábattára hoiyóre añárare zará kalar goittó sar, zará añárare dóngco goittó sar, incáallah Allah taala añárare dóngco no goríbo. Añára dhaháñt no, añára sur no, añára sontras no, añárar hók olla bóliyoré ei Bangladecór fuza, fura duniyair fuza, Rohingya mozulum koum ín loiyoré añárar decót añára firi zaibolla bóliyoré, ar ekzonor fuza hálka goríbolla bóliyoré añárar decór moiddé añára ki gorídde, ducmon loiyoré mukabela gorí añárar dec añára uddár goríbolla saidde. E zagar moiddé zodi aziya zodi tará zodi añáráre dhaháit hoódde óite gile, tóile bái ókkol, ó duniyair insaniyot asé dé, somos asé dé, buz asé dé, ílla bái ókkol, onora bisar gorón, zará añáráre aziya dhaháit hísabe Mog bagire dhaháti goittó giyé dé erimma hoór, ítarare onora bisar gorón, asóle ki ítara Mog bagir dalal, náki Mog bagir dalal óiyoré ki ítara ki añárar loi ducmoni goittó saádde, náki dusti goittó saádde, onora bisar gorón. Aññí fura duniyair bibekor hásé e ziníccán aññí tuli dóillam. Ahéri aññí añár aros óilde ki, incáallah, summa incáallah, aññí ei hotár fákottún añáttun uggúa Allah taalar pak kalamor ohórohó ayatottún uggúa ayat monot foijjé, "ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين." Ei ayat ibáre muúntu rakíyore aññí hoitó saidde ki, ducmone yó sail goré, Allaye yó ducmonor mukabel mozulumolla ki goré? Mozulumor pokké ki goré? Sail goré. Allar sail óilde, Allar mair óilde cokto, "والله خير الماكرين." Onoráttu buzá foribó, zará dorde dil loiyóre ei mastor Nobi Hosen tar jane male, ARA r báiyainde ze jane male kurbani gorér, age óite gorí aiccé, ehóno gorér, muúntu no goríbo, incáallah, Allah taala añáráre tobá no goríbo. Añárar imani daitto loiyóre, añárar koumi daittottún, añárar wotónot zaibolla, añára moron foijjonto, ARA r bái ókkol, añára zará así, hás gorí añárar mastor Nobi Hosen só, añárar sar mastor Nobi Hosen só, incáallah añára mout foijjonto, céc niyas aibar ag foijjonto incáallah añára kucíc gorí zaiyum. Añára honó zalemoré no dhorai, añárar hókolla añára mout foijjonto cesta gorí zaiyum, zuddó jihad gorí zaiyum, duniyaye ki hoibo no hoibo ín añára funibar añárattu dorhar nái. Te ei hísabe aññí ekzon ARA r zimmadar hísabe, koumor ekzon ektivist hísabe aññí onoráre añár zimmattún aññí hotá hoitó sair. Ó añár mozulum Ruáingga bái ókkol, onorá yíanot perecan no óiyon. Incáallah, ducmonor mukabelar moiddé añára muúmikká larái gorí zaiyum. Allah taala añáráre modot goríbo, Allah taalar modot loiyóre añára añárar wotónot añára foóñsiyum. Ar hás gorí ze añárar ze cómosto añárar bái ókkol aziya rifuzi kempor moiddé onorá etminan ói roiyón, hás gorí aññí nam no dórir, honikka refares no anir. Añár fottek mozulum Ruáingga bái ókkolore aññí hoitó saidde ki, ei rifuzi kemp loiyóre, ei hórat ká háiyóre etminan no óiyore, onorá onorár imani daittottún, koumi daittottún muúmikká aibán bóli, muúmikká zaibán bóli, nizor wotónor ikká nizor zimmadarittú zaibán bóli aññí acá gorír. Aññí ziín hoiyí iín fottekore buzíyore, aññí buzái no zainleyó fotteke buzíbolla bóli Allah taala fottekore buzíbar toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم بأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Alhamdulillah, Allar pak lak lak cúkur. Allah pak añárar Rohingyar mozlumor kissú hókor dawa goríbolla Allah taala de kissú gorí, sairgua gorí uiththé. Ere bottún zibá niki commander chief de asé, Mobin Hasan sar. Ibáye intún Arkan, Nemerto more intún de asé, yar age uggúa jong goijjíl, kafer de asé, beci sesek de asé, hásil goijjíl. Zobordost goron zoriya Allah taala de asé ibar kamiyab óiye, mani hátokke Rohingyar fura, Rohingyare ostro diyar basi toi dun ostro kot ibe hásil goijjíl zuddo gorí ore. Ere de asé, last mot asé nizor bái buli hoiyóre asé nizor ARSA re dahaiye, yar age ARSA re mac mot 10 lak, 10 lak ende di diye tará faille. Yahá to kemp mot asé goru dóre dóre mela gorí hábaiye tarare. Hábanor fore tará báire, itara bái buli buziyóre, itara ekka dawot donor zoriya tará zaiyóre foóñsce. Zaiyóre de asé Mog bari mare mare gorí, oi da commander chief Nobin Hasan báiyore de asé hárore besarar mari lohulhan goríyore bicí barik barik foin ókkol zinor zoriya de asé, cót cót Mog nofre barik barik foin ókkol tará cóhid gorí félaiye, tará mari félaiye. Bolke aró Allahu Akbar hoói awaz diyé, kafer, kafer niki? Endilla zulum goijjé. Tóile bicí bicí barik barik foin mari félaiye. Ar moton 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík, tará lagatar de asé kafer terrorist Mog baile basi bicí zong goijjé lagatar. Ende sorkar loi sorkar loi gore fán ende lagatar zomi aicé tará lare gorat. Last mote zare zehón Mog bagi terrorist kafer zehón hóri zargói, etukkún moze asé de asé ite, ARSA-r foin ókkole net diyore zate ga buci de moto udda, mundi udda kafer ókkol Mog bagire dahai aniyore, tará udda miliyore, tará kissú to mara zai, tará hóri zargói. Bicí bicí kissú nuksan goijjé. Tará ze zagar moze asé, tiya zomi larai gore, tará kissú mara no zoriya, uitará zodi no ointo, itará óile Mog no faito, insha Mog dag hoito. Te engori mane asé, ziba commander chief, Monobir sar asé, ibe sere sade zene, koumolla kengori decor azad gori, nizor koum, nizor zati kengori, nizor decot zaire bosobas gori fare, dhormor ham gori fare, mosjid madrasa bani fare, inolla besa cesta fikir gore, Mogor añárar ARSA hóde e zat, e commander itara, itara dase de group asé, itara añárar fottí zat, fottí ekka mouka mor dase, itara dóngco añárar dase, fitu mara zori añára ziti no fari. Etolla Ruáinggare dóngco goriye bútore dekí de, ehón ARSA. Kiyólla buli hoile, itara barbad asé, añára dase kaferore, hora tara añára ete gori boi táke. Etolla musolman beci zalem, zulum kar boni goi tara. Etolla buli añí uggwá komzur maincé añí uggwá hoidde añára Ruáingga bútottún. Incállah beggúne buzí fariba hotá yián modé. Itarare zodi tara marar den zodi ódde óile, tende sanme tarare dase honó añára fokka añára libala añára toiyar nai ki añára Ruáinggar zeba guru fure keta kafer loi lorai goribolla, Arkan loibolla, tara de fitu marar zoriya añára ziti no fari. Etolla añára yián hoidde, añára ARSA hóde sisi bare, ARSA hóde manúic ibe tarare, añára no sair kiyólla buli hoile, itara zulum gore de tolla. Itara añára nizor zati bái ere, itara añára óibar bout age itara ARSA uicce. Iyar asé Mog no accíl, ekkán de asé, ekkán gañthir modé dui sair zon, 10 zon accíl de. Ekku dine asé, Arkan azad, azad óito, tara no mari, tara bebsa gori, tara añára dóngco gori diye. Aijja iyar asé, añára zehón gori, dui tin sair gori uicce, Allah taala, Allah taala de asé, añára sujug di gori diye, añára tin sair gori, 10, 20, 50 gori furibolla Allah taala añára ki gori diye, rasta suza gori diye. Te añára sair gori furti de, de tuáñra tinnúa guru uggúa farir, areggúa guru tará baár táki asé, añára zere kaferore attack gorí, tará añára fitu mare, tará attack gorí, tará dóngco gorí der. Etolla añára yián hoitó sair, añára de asé yián modé no goríyum, añára zodi goijjí de ói, tuáñra goijjí de óile ARSA ókkole sanme no goríba, to endilla toba gorí félo, zodi gorót de óile añára honó Ruáingga tuáñra no sair añára, endilla guru. Kiyá añára Arkan añára loibolla sair de añára, añára kemon añára Arkan. Tóile aró hoitó sair de añí, añárar guru híba uiththé loti, añárar koumoré dóngco gorór bade, añárare zita de en nái. Kiyá tará uiththé, beci uiththé, dariye, mogor kúb buwa cómot bout dila de wa, itara Arkan loi féle, engori féle, engori moré tará laimmé de en nái. Kiyá? Ekkán gañthir modé dui sair 10 zon, kúb beci lunthing. Ene ek muthí de no ya. Ene tába mile fure zagói. Ín tará no gore. Aijja añárar koume asé, kissú guru buri asé. Itarare kaferore dafai bolla buli, decót loi bolla buli ore. Añára kucíc goille, tará fitu mari añára dóngco gori der. Etolla añára beci nuksan óiye. Meherbani gori, tuáñra buzi aile aiyó, noile añára tuáñra no saiyum. Tuáñra zodi amma toba gori ore, añára nizor bái, añára sare bái uggúa hoóre tuáñra zomi lamer dóile, añára tuáñra sai, noile añára no saiyum. Kiyólla? Añára koumoré tuáñra dóngco gori félaiyo. Tuáñra no maror, añára tin zone marir, tuñí ar ek fitu attack goriba. Yián zoriya nuksan háiye. Noile báiye kucíc gorer, kucíc gori asé andar duñrattú buli ore, yián ekkán andar Ruáinggar ekkán háiddo cíz buli to, yián to loi zar tuáñra Arkanor bútore hái faitta. Kamiyab tuáñra ekkán kamiyab óde ekkán zaga. To gudai yián dóri kobza gore, bazare neme tón golibo, zaga zaga asé, attack goribo, kaferore dafai felaibo. Yián labbe tuáñra emon golte sai de, tuáñra attack goitte no de, tuáñra dóngco gori diyo. Zodi tará modot zaiba, bolke tuáñra asé, tará dóngco goijjo. Meherbani gori tuáñra hoó zadde, añára Ruáingga fura koumoré hoór, ar sób báiyain tuáñra hoódde añárar musolmanor fuain, añárar guru. Tuáñra meherbani gori ore, onora sairó boni ore, tera kaferore tuáñra zuddó goró, Arkan hásil goribar kucíc goró. Tuáñra marer báiye, tuáñra no maitte mone hoó, tuáñrare itar modot no zaile tuáñra no zo. Ekkán hoilde ki, maincóre bálai gori no faile zulum ot no gora foribo. Ó, Ekkán hotá asé ki, manúic uggúa bálai gorí no farir, burai no gorá foribó. Yián asé córiyotor modé. Ar tuáñttún íbar bálai goittó mone hoilé íbar burai kiyá goríba? Aijja yián gorón zoriya, ítattú hóñça foijjé. Etolla meherbani gorí tuáñra hoódde de, tutole, itará fokké no hoódde óile, tuáñra meherbani gorí tuáñra neli zogói. Añára no sai na añára. Kiyólla buli hoilé ziyánor zoriya añára fottek gurá nuksan óiye, tuáñrar zoriya. Tuáñra nuksan goródde óile añára tuáñra no sai. Meherbani tuáñra toba isa gorí óre, ói óite aijja no buzí motto wada hát gorí zodi mili óre 50 zon goródde óile, tuáñra fokké asó, noóile añára nai. Tóile añára eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.